Oke guys, sekarang posisi lagi ada di Kampung Jayakerta, Lobloban nih, lagi ngetes pada anak-anak. Lakleweng bos. Gimana bos? Lakleweng. Itu pik berapa bos? 3, ini pik 5 bos. 5 ya? Rala 5. Nah, 5. Oke siap. Dicoba guys. Hey. Hey. 14 terus. Stutnya bos, lumayan. Lagi. Ah, ayo. Sepatu tegang, jangan pakai sepatu. Pakai sepatu sekarang. Mur, gaya. Mau dibaik nih. Belek wasit belek, oi, belek. Rampok kayaknya jadi apungan, rampok, gila. Pasang ke sana. Mana tidak? Hey! Hey! Ayo! Selamat makan kali. Hei! Ayo turun! Turun! Kadang yang turun! Hei! Woi! Asuk gitu. Ayo. Yo. Hei! Turun atuh. Turun. Hei. Itu pakai naik mah ieu da. Beak nih ge. Awas, coy. Hei. Awas. Ayo akhirnya. Manuk kemiri.